Hello students, it's me again, Teacher Arvin. In this video, I'm going to discuss about prime factorization by short division method. At the end of this video, you should be able to write number as the product of its prime factors using short division method. But before that, let us have a short recap on what we had discussed last time, and that is prime factorization using factor tree method. So here is the example. It seems that you still remember prime factorization using factor tree method. Let us now discuss prime factorization by short division method. Again, what is prime factorization? When we say prime factorization, we are just expressing counting number as a product of its prime factors. Here are the examples of counting numbers that are expressed as product of its prime factors. 16. 16 is 2 times 2 times 2 times 2. 27 is 3 times 3 times 3. 42 is 2 times 3 times 7. And 56 is 2 times 2 times 2 times 7. Let me show you how prime factorization by short division works. But in doing prime factorization by short division, there are three important things to remember. Number 1, choose a prime number and try to divide the counting number. Number 2, if it is divisible, continue dividing the counting number until the quotient is prime number. And number 3, write all the divisors and quotient as product. They are the prime factors of the counting number. Let me show you. Example number 1, factor 16. Let us think of a prime number that can divide 16. Do you know what prime number that can divide 16? Yes, it is 2. So, what is 16 divided by 2? Okay, it is 8. Is 8 a prime number? No. So, we have to continue dividing until the quotient is prime number. So again, what number can divide 8? Okay, 8 can be divided by 2. What is 8 divided by 2? And that is 4. Again, we have to continue dividing until the quotient is prime number. So since 4 is still not a prime number, we have to think of a number that can divide 4. And that is 2. 4 divided by 2 is 2. Is 2 already a prime number? Yes, it is. So, that means we have to stop dividing and we have to write all this divisor and quotient as product because they are the prime factors of 16. 16 is 2 times 2 times 2 times 2. Are you following, students? Okay, if you are still confused, let us take example number 2. And for number 2, let us express 27 as the product of its prime factors. What prime number can divide 27? Yes, 27 can be divided by 3. And 27 divided by 3 is 9. Is 9 a prime number already? No, 9 is not yet a prime number. So that means we have to continue dividing until the quotient is prime number. So what number can divide 9? Yes, 9 can be divided by 3.
9 divided by 3 is 3. Is 3 a prime number already? Yes, it is. So, we can now write divisors and quotient as product because they are the prime factorization of 27. That means 27 is 3 times 3 times 3. Do you understand now, students? I know some of you are still confused. So, let me give you another example. Let us factor 42. 42 is divisible by 2. What is 42 divided by 2? Yes, 42 divided by 2 is 21. Is 21 a prime number? No. So that means, again, we have to think of a prime number that can divide 21. And that is 3. What is 21 divided by 3? Yes, it is 7. So, is 7 a prime number already? Yes, it is. So, let us write again the divisor and quotient as product because they are the prime factorization of 42. So, 42 is 2 times 3 times 7. Can you do it by yourself now, students? I know you're excited to answer the activity, but let me give you another example. What prime number can divide 56? 56 is divisible by 2. Do you know the answer, students? Yes, 56 divided by 2 is 28. 28 is divisible by 2. And 28 divided by 2 is 14. Is 14 a prime number? No. That means continue dividing until we get quotient as prime number. And 14 is divisible by 2. And what is the answer, students? Yes, it is 7. And 7 is already a prime number. That means we're done. 56 is 2 times 2 times 2 times 7. I think all of you now are ready to answer the activity. So, it's your turn. Please answer page 72.การแยกตัวประกอบโดยวิธีตั้งหารกันนะครับ โดยครูจะนำจำนวน 24 มาแสดงให้นักเรียนดูนะครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยวิธีตั้งหาร เราจะเริ่มจากนำจำนวนเฉพาะที่หาร 24 ได้ลงตัว เช่น 2 ไปหาร 24 2 หาร 2 ได้ 1 เพราะ 2 คูณ 1 ได้ 2 ใส่ 1 ที่ผลหารในหลัก 10 2 ลบด้วย 2 ได้ 0 2 หาร 4 ได้ 2 เพราะ 2 คูณ 2 ได้ 4 ใส่ 2 ที่ผลหารในหลักหน่วย 4 ลบด้วย 4 ได้ 0 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 12 ครับ จึงได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 12 ซึ่ง 12 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงต้องนำจำนวนเฉพาะที่หาร 12 ได้ลงตัว เช่น 2 ไปหาร 12 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 2 หาร 12 ได้ 6 เพราะ 2 คูณ 6 ได้ 12 ใส่ 6 ที่ผลหารในหลักหน่วย ดังนั้นผลหารเท่ากับ 6 จึงได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 6 นักเรียนคิดว่า 6 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ครับ คำตอบคือ 6 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับ เราจึงต้องนำจำนวนเฉพาะที่หาร 6 ลงตัว เช่น
2มาหาร6ครับจะได้2หาร6ได้3เพราะ2คูณ3ได้6ดังนั้นผลหารเท่ากับ3จึงได้24เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ3ซึ่ง3เป็นตัวประกอบเฉพาะเราจึงไม่ต้องทำการหารแล้วครับจากนั้นเราลองนำ24มาเขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะทุกตัวที่เป็นตัวหารกับผลหารสุดท้ายที่เป็นจำนวนเฉพาะกันนะครับจะได้24เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ3ครับนักเรียนทราบไหมครับว่าเราสามารถเขียนจำนวนที่คูณด้วยตัวเองซ้ำๆกันในรูปเลขยกกำลังได้ครับเช่น8เท่ากับ2คูณ2คูณ2สามารถเขียนได้เป็น8เท่ากับ2ยกกำลัง3อ่านว่า2ยกกำลัง3หรือ2กำลัง3แล้วก็ได้ครับตอนนี้เราก็เรียนรู้ในส่วนการแยกตัวประกอบจนครบแล้วนะครับเรามาสรุปความรู้ที่ได้กันดีกว่าครับการแยกตัวประกอบคือการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะเช่น12เท่ากับ2คูณ2คูณ3และจำนวนที่คูณตัวเองซ้ำๆกันสามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เช่น12เท่ากับ2ยกกำลัง2คูณ3ส่วนการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยวิธีตั้งหารทำได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้คือ 1. หารจำนวนนับนั้นด้วยตัวประกอบเฉพาะ 2. พิจารณาผลหารที่ได้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ถ้าผลหารไม่เป็นจำนวนเฉพาะให้หารต่อไปด้วยตัวประกอบเฉพาะทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนได้ผลหารสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะ 3. เขียนจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวหารทุกตัวกับผลหารสุดท้ายที่เป็นจำนวนเฉพาะวันนี้นักเรียนได้รับความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบในชมรมคณิตศาสตร์กันไปเยอะแยะเลยนะครับครูอยากให้นักเรียนลองทำกิจกรรมใช้เดี่ยวที่ทางชมรมเตรียมไว้ให้นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ